Seega täna on meil külas tihtpääsuke, kes ei vaja tutvustamist ilmselt. Ja kelle üks pilt on ka näitusel. Ja kui ma talle rääkisin sellest plaanist, et tulla siia näituse konteksti ja rääkida oma looduse kogemusest, siis sai selleks pealkirjaks oma kogemus, oma nägemus. Aga kui ma kuulsin, siis tänase päeva jooksul on see täielenud sellise ala ja jaotusega, et miks ma eemaldusin loodusmaalist ja kuidas see kõlas. Et miks ma ei maali enam loodust, et kõige siin on üks ilus pilt väljas seal seinas kohe vihma valgus. See on nii ammud. Jah, see on vabandus. Et sinu pilt on selga. Et ma usun, et meie formaat on selline vaba, et te saate kõik nii-öelda, kui on tahtes anda märku, te tahate midagi öelda vahele, et siin ei ole siis ainult vaja monoloogi pidada ja sina siis ka veel võite midagi vahele. Ja siin on Tiidul palju sõpru ja mõttekaaslasi, et kõigil on nagu avatud see selline sõna. Jah, veel minu poolt ka tere õhtust. Ma ei ole kunagi olnud loengupidaja. Ma ei, võib-olla Tartu ülikoolis olen aastaid tagasi mõne loengu pidanud külalisena, aga üldiselt olen ma eluaeg olnud kunsti õpetaja ja siis teatavasti see maalimise, joonistamise, kompositsiooni, värviõpetus või mis tahes õpetus, see on nagu dialoog, see on nagu vestlus ateljees või klassis või kus see ka toimuks ja see on puhtalt, see on täiesti individuaalne, seal eriti ei ole niisugust, väga vähe on niisugust juttu, mida kõigile korraga räägitakse. Noh, näiteid on palju ka need, et keda mina ise ei ole näinud, üldseks kadunud metallikunstnik, kes õppis küll maali Ülosepp, rääkis, et Greenberg oli nende õpetaja ja aeg oli niisugune raske ja kahtlane, siis kui Greenberg tahtis talle midagi öelda, võttis nööbist kinni, viis ta teistest eemal kuskile nurkas, võttis taskust postkaardi välja ja näitas ja rääkis talle vaikselt, et ma nii ole taskus tagasi ja siis valis mõne teise. Nii, olgu aga mitte sellest, et ma ei tahan rääkida. See pealkiri, ma ütlesin, et ma ei oska oma jutule panna pealkirja ja siin ja reili ütles, et räägi oma nägemustest ja kogemustest. Ja ma ütlesin, aha, nagu ilus pealkiri. Minu nägemused ja kogemused. Aga nüüd bussis ma tulin nimelt Viljandist ja pussis hakkasin mõtlema, et see pole minu pealgi, et reili mõttes selle välja, et ma pean midagi omalt poolt panema. Ja siis olen ma sinna kirjutanud see pussis, et minu nägemus, minu kogemus, ehk eemaldumine maastiku maalist. Ja ma peangi, kuna ma siia tulin, ma peangi endast rääkima rohkem. Et see, võtamegi nüüd selle pealkirja hoolega lahti, et mida see kõik tähendab. Meie nägemus on suhteliselt niisugune isiklik, väga isiklik asi ja me suhtame tõenäoliselt, me ei saa ta nägemust teistele ükskõik, mis tehnikas, olgu see siis foto, maalimus, graafika, kirjandus. Me ei saa ta nägemust 100% teistele edasi anda. Me anname selle kuidagi üldistatud kujul või valitud kujul, et see nüüd on meie nägemuse peegetus. Nüüd see ka kogemus on väga isiklik asi, aga kogemus on nagu abivahend tänu, kui me selle kogemuse edasi anname, siis see aitab siis nendele, kellele me oma kogemuse põhjal räägime, aitab neid kuidagi mingist asjast kergemini vähema energiaga jagu saada ja keskenduda siis millegi ikkle muule. Et kõik me oleme saanud kellelgi mingisuguste kogemuste abil, mingisuguseid tõukeid. Nii, ja eemaldumine maalikunstist on nüüd see, et ma mõtlesin järele ja mina ise ei ole väga ammu puhtalt maastiku maalinud. Ma mõtlesin, kuidas see on nii juhtunud ja siis olen arvanud ja samuti nüüd väga noored, võib-olla mõni erand küll, aga ei maali ka puhtalt maastiku ja ma arvan, et see on niisugune isekuse küsimus. Et
Et kunagi, kui ma jäljendasin või võtsin õpetust oma õpetajatelt ja nemad, see oli küll väga ammu, eks ole, kui ma siin samas olin 50. aastatel, siis õpetajad jällegi väga nii tõsine ja suhtusid loodusesse. Ja siis me võtsime selle üle ja meil ei olnudki, meie igal juhul sellel, kui mina õppisin, me pidasime oma õpetajad suurteks autoriteetideks kõiki kunstnike. Me ei olnud nende suhtes sugugi kriitilised, kui me, see tuli hiljem hoopis. Me austasime neid väga ja ei ole nende dialoogi vastada, kas see oli hea või olnud, seda on mõjaska. Aga kui juba maalikunsti juurde läksime, siis ma räägin ühe värvielamuse, mis on võib-olla kõige esimene asi, mida ma üldse elus mäletan. Ma tean, et ma olin, fakt on see, et ma olin alla 4 aasta vana siis, kuna ma elasin Põltsamaal, kus ma olen sündinud. Ja ma tahtsin väga, nagu kõik lapsed loomulikult, joonistada või midagi väljendada ennast. Ja mul ühel hetkel, see oli sõja aeg ja paperit ei olnud ja pliiatsit ei olnud. Aga mul ema pani põrandale ajalehe ja andis mulle ühtesuguse asja, millega ma muidugi hakkasin ta joont vedama. Ja kui ma vedasin selle kliigu sinna ajalehe peale, see oli kohutavalt võimas, see oli elepunane, ere värvilin nagu tuli või ma ei oska öelda. Ma võib-olla verd ei olnud selle ajal palju näinud, kes see oli meeletult võimas. See oli nii jube samal ajal ka, et ma tahtsin nagu ema oli näidata seda või ema appi kutsuda. Aga noh, selle ma nüüd tänatan, aga ma teadsin, et ma ei oska rääkida. Siis ema kutsin. Et ma tundsin isegi niisugust ahastust, et ma ei saagi midagi öelda. Ja see oli huulepurk, millega ma selle joonetamisin. Ja minu meelest oli tol ajal huulepulkasid palju, et saksa sõdurid tõid kaasa igasugust niisugust trääne, mida nad pärast maha jäsid, millega siis kohalikele antud juhul naistele siis maju avandida, et pliiatsid ei olnud, aga huulepulkasid oli meegi kodus mitu tükki. Ja see oli võimas. Ja kui nüüd me kunsti või mõtleme värvide ajaloo peale, siis punane värv ongi võib-olla üks kõige vanemaid värve üldse oma erinevates nüanssides. Ja see isegi punane värv, ladina keeles vanas roomas, punane ja värv oli üks ja sama sõna ja võib-olla kui sõnapäeva tulla siis vene keeles krasna ja krasata, et see on kõik ühest ja samast tüvest. Aga punane värv, punasega sellega lõpetame ja teine värv elamus on sama jube kui see esimene. Võib-olla veel jube. Selles samas, mitte järgmises saalis, vaid seal kõige otsa peal saalis, ma olen elanud 2 aastat, kus on paremal pool nurgas oli minu voodi. Ja see oli aasta 59, 60 või 61. Sellel korrusel oli Tartu kujutaja kunstikooli poiste ühiselamu. Kõik need ruumid, need olid küll pisut teistsugused ja üleval oli Tartu muusikakooli poiste ühiselamu. Ja need uksed olid teises kohas põrandud, et viltu ja nüüd ma olen harjunud nende kogu selle viltuse elamisega, et kui ma täna siia tulin, siis mulle tundus, et kõik on teistpidi viltu. Uksed ja kõik on sinna pole ka viltu, ma ei tea, mida saada. Aga selles nurgaloodis jõutus, et niisugune asi, et see mitte see ei jõutunud just seal loodis, aga
aga mulle hakkasid mingisugused kõhuvalud ja järjest võimsamad ja ühel hetkel ma olin seal pikali ja ma hakkasin nägema niisugust nägemust, nüüd olen nägemuse juurde, et mul oli kõhu asemel pimestavalt valge paperileht, mis oli üsna valus, see valu oli niisugune, ma arvan, et paljud, kes on hea paperiga tegelenud, on tundnud seda, kuidas see paper lõikab kätte. Ja minule tundus, et mul paper on läbi minu pandud ja see valu on hoopis valge. Valge värv. See on nii valge, et see on valus. See on raske seletada. Ja muidugi tuli välja selleks ajaks, et ma nägin mingisuguseid nägemusi juba ja et ma oleks nagu selili, ma oleks nagu surnud ja kõhus on valge paper, aga ma tean täpselt, et see, et ma ei, kui sul nii valus on, sa vaevad, et sa ennast oled välja sirutatud, pikali saad olla, aga see oli minu ettekujutus, sest mul hakkas ikka pilt eest ära minema, siis tuli viidi mind kiirabiga siia Toomemäele aigasse. Ja seal õnneks arstide kätte vahel mul pimesool purunes ja siis tehti võeti kõik välja ja siis mul see puhastet ära võeti tagasi. Ja siis, kui ma umbes kuu aja pärast uuesti kooli tulin, otsisin oma maaliga hästi üles ja keerasin valge tuubi korgi pealt ära ja vaatasin ja see oli täiesti hall niisugune värvus. Tähendab, ma olen näinud niisugust valge, mida olemaski ei ole. Ja muidugi ma otsisin palju neid valgeid ja veelgi tunnen nende erine arstide vastu huvi. Aga muidugi ma ei saan aru, et niisugust valget ei ole olemaski, nagu mina seda selles nägemuses nägin. Nii ja siis, mingi värvidest ma ei palju ei tahagi enam rääkida. Lihtsalt hiljem tuli aeg, kus oli musta. Mul oli huvi, kui millised mustad on olemas ja mul oli maalikastis 7 erinevat musta. Need ei omanud mingist, need tooni vahe ei omanud enne tähtsust, kui sa segasid natuke seda musta valgeda või lahendasid, siis said aru, et kõik on eri soojad ja külmad ja sinatad ja nii edasi. Ja valged oli ka päris erinevad, eri tooni. Nii, nüüd me oleme need maailma vanimad värvid, millest juba rääkivad, must, valge ja punane, õige punane, valge ja must. Ja kui keegi tunneb värvide vastu veel rohkem huvi, siis suhteliselt hiljaaegu ilmuse prantsuse raamat sinisest värvist, sinine maailma kõige noorem värv, kõige kallim värv olnud ja seda tunnistati ametlikult alles kuskil 12. sajandil. Ja kunagi, kui ma ülikoolist pidasin loemalt, ma olin lugenud itaallase raamatut, mis oli tõlgitud soome keelde, kus oli räägitud, et antiik Kreekas ei tuntud sinist värvi. Antiik maailmas üldse sellest ei räägitud, seda sõnagi ei olnud olemas. Ja ma ise ei uskunud, et see nii on, et mingi jama peab siin olema. Ja Nietzsche arvas, et antiik inimesed näinud silmas mingi viga, et nad ei näinudki sinist värvi. See ei saanud loomulikult olla nii, sest samal ajal seal Pütsal siis ja mujal oli siin ja täiesti olemas. Ma rääkin sellest Jaak Kangilaskil, kes mu loomult kuulas ja tema kuulis sellest esimest korda. Aga nüüd on see ka eesti keeles ilmunud see, et see on väga keeruline suhe. Seal näiteks, kus oli vaja omaruses, ei räägita, kus räägitakse merest, seal räägitakse mere, et meri on hoopis punane. Vahemeli ja nii edasi, ja kõik, see oli keeruline, kõik oli isikustatud ja personifitseeritud, et need värvide nimed ei tähendanud üldse seda, ja sinisel oli nii halb maine, et seda peeti nii paheliseks värviks, et helesinine oli kole ja tumesinine oli halb ja sellest mindi mööda kasutati hoopis teise sõnu, et isegi see oli, ja hiljem muidugi sinine sai kuulsaks, kui see oli juba 13. sajand. Nii, nüüd on värvidest nii. Aga värvidest ma rääkisin sellepärast, et mina vähemalt
Minu ettekõttes ma ei saa rääkida maalikunstist ilma, et ma räägiks värvist. Kuigi mõnikord täna ma loen nõnda artiklid, mis on kirjutatud maalist ja ma loen seda nagu oleks kirjutatud ajakirjandusest. Seal on värvist mitte midagi, seal on sõnum, seal on nuvasid, pilt on must valge võibolla ja nii edasi. Nii. Ja nüüd tuleme pikka mööda selle looduse juurde. Ma olen sündinud niisugus imelises kohas, et Põltsamaal, aga mitte linnad, vaid siiski maal ja Põltsama lähedal. Ja oludes on nii tervema lapsepõlve veetnud maal, isegi natuke aega maakoolis käinud. Ja meil oli niisugune vajadus, et lapsed pidid tööd tegema ja ma pean ennast sellepärast pooleldi maainimiseks, et ma õppisin niitmise 9-aastaselt selgeks, aga vanaisa ütles, et sa ei oska nii kaua sa ei ole niitja, kui sa ei saa vikatik teravaks. Ja siis 10-aastaselt pidin luiskama, siis ma olen kündnud ja äästanud ja hobustega tegelenud saadu, oskasin teha seda alust ja ehitada sinne heinasaadu peale ja nii edasi. Aga mina ei tea, mis selle põhjus oli, et võib-olla see, et ma loodusega olin kokku puutunud nii palju, et ma ikkagi kunagi elus hakkasin kokku puutuma või tõvitasin inimesed, kes loodusega tegelevad ja loodusteadused. Ja nüüd ma räägin veel sellest kunstiperioodist, kuigi minu jutustuses sulavad kokku see kunstikoolis õpilase olemise aeg, siis edasi kunsti instituudis õpilaseks olemise aeg ja see kuidagi sujuvalt ma diplomitööd tehes sai minust õppijaks. Nii et see kõik on nüüd mälestuses, kuna need on siiski kauged ajad, et ma enam ei tee vahet, kas see oli Tartus, kas see oli Tallinnas, kas ma olin siis õpilane või olin õpetaja. Et need lõputud suvepraktikad ja looduse maastiku maalimised, see oli üks pidev jorum. Selle ajal, kui mina õppisin, ma ei tea peatanda, kui palju oli Tartu kunstikoolis, aga ma arvan, et see oli pikka aega, aga üldiselt Tallinnas ka suve looduse maalimine on poolteist kuud kestis suvepraktika. Poolteist kuud iga päev loodust maalida. Ja muidugi see algas kõik sellest looduse jäljendamisest, nagu iga õppimine, nii nagu lapsed jäljendavad vanemad, nii meie jäljendasime loodust, isegi ei osanud veel jäljendada, aga me jäljendasime oma õpetajad, kuidas nemad maalisid loodust. Mina vaatasin, kuidas Kari Pudersel viis meid kuskile kükka nõlvale ja sätis meid vastu valgust maalima ja maalis ise ja me vaatasin, kuidas tema maalib. Ja õppisin mõndi maalima. Ja Tartus oli tolle 50 aastate lõpus. Tartut peeti edumeelsemaks kui Tallinna Kunsti Instituut, sest siin oli moodne kunstivool, mis muidugi maailmas ei olnud ammenud. Pood oli impressionism ja maalisime valgust. Ja maalisime lõpatud valgust ja valgust. Ja seda nii palju, et mul lõpuks hakkas tunduma, et me tegeleme vale asjaga. Et me ei maali seda objekti või seda ideed või seda asja, et me maalib kogu aeg valgust. Aga valgus on hoopis kaunistav või ilustav nähtusse lünda. Ja ma näen siin muidugi loodusfotograafia, kellele valgus nähtavasti on peaaegu kõik või ma olen kuulnud, et see on väga, väga tähtis asi. Aga maali kui siis ei oleks, aga nüüd kui me jälle looduse taga tuleb, siis kahtlemata looduses valgus mängib oma rolli ja piti pööle, et või maalitaksegi väga palju sama motiivi erineva valgusega ja valgus on iga, kõigis nendes piltides on valgus siin kuidagi oluline. Aga alguses me olime kõik selle looduse orjad ja kuigi see on maalitud minu see noorapäevane pilt peale Erki lõpetamist vahetult, aga
aga ma olen väga kriitiline selle töösuhtes, see siin ei ole midagi minust, ma olen ikkagi selle looduse mingisuguse valguse ja looduse lummuses. Ma küsin vahel, et kas see on maailma looduses? See on alustatud, see on alustatud looduses ja lõpetatud looduses. Et ma tol ajal olin juba õppejõud ja ma maalisin õpilaste kõrval, aga ma maalisin nii palju, et mingit tüüdilt need jäid kõik pooleli. Sest ma leidsin, et ma ei taha teha mingit valmist pilti ja need viisin koju ja sellel ma maalisin palju inimesi ja teiks kuul suuri kompositsioone. Aga need samad maastiku motiivid olid seal üks osa sellest pildist. Neid oli siin ja seal, nad mängisid kaasa, need ei olnud maastiku pildid. Ma mäletan, mul oli üks vaikelu hülge pealuuga, kus pildi keskel oli tollal moodne võtte pildis ja seal oli hoopis heinad ja merejärgne maastik, aga see oli ainult üks taust sellele hülge kolbale ja veel millenegi. Mis seal oli nii, et ma kasutasin seda looduse pilti nagu materjale. Ja siin ma maalisin, see oli täiesti pooleli ja kodus lõpetasin, aga ma ei arvan selle nii isesindsin veel. Et kui te siin tänapäeval näete, see vist oli küll... siin samas kõrval saalis, Pärsimäe kõrval, noore maalinõustnik Hõbemäe. Maali, mis on niivõrd iseseisev, et ta selgesti on diskussioonis loodusega või on saadud sealt idee, aga kindlasti loob oma looduse. Aga suurem osa neid maale, mis siin on näitavad suurt alandlikust ja lugupidamist looduse vast. Ja kui minul tuli see aeg, kus ma hakkasin eemalduma loodusest ja ma mõtlesin, et ma sellest teengi selle jutu teema täna, aga kui ma lugesin seda väga poeetilist ja ilusat näituse teksti, mis selle näitusega on koostatud ja vaatasin seda näitust, siis tundsin, et ma ei tohi olla nii isekas ja nii kriitiline nende piltide suhtes. Pidin oma meelik muutma ja nüüd ma ei tea, ise ma loodust maalida ei taha ja samal ajal ma midagi halva selle nende kohta öelda, mul ei ole ka põhjust. Ja siis olegi niisugune kahe vahel, nii et mu jutt hakkab meenutama seda, kuidas ma maalin. Et ma tean alguses täpselt, mida ma tahan öelda ja ma tean lõpus, kuhu ma välja peaksin enam-vähem jõudma, aga ma ei tea, mis vahepeal juhtub. Ja nii seda on rääkida, siin on üsna kaotiliselt loodusest rääkida. Keegi võiks nüüd küsida minu, siis ma saan rääkida. Aga järgi sa räägid ka oma suhtest loodusega, et praegu sa rääkisid rohkem püsti kaudu. Aga mida loodus sinu jaoks tähendab? Loodus kui keskkond, et oled maalt pärit. Jah, see oli... Millised on need loodusmälestused, mis ei ole võib-olla kunstikalt seotud? See oli, sõnaga, kui see oli juhtus niisugune asja, et mingil ajal ma hakkasin suhtlema loodusteadlastega. Ja kuna nad said aru, et mul on niisugune huvi looduse vastu, siis nad võtsid mu oma kampa või ma hakkasin käima. Ma olin isegi kunagi olin geograafiasentsi liige ja me käisime kuskil Karjalas ja nii edasi, aga siis noored teadlased hakkasid leidsid, et on võimalik kuidagi matkata mööda Nõukogude Liitu küll ainult. Ja mina hakkasin ja ma ei olnud ainukene kunstnik, keda kaasa võeti. Et ma hakkasin nendega koos käima Kaukaasias, Musta mere ääres, kogu Kesk-Aasias, Jaapani mere ääres, Tsutsimaal. Ja sel ajal, kui ma nüüd vestasin nende loodusteadlastega, ma hakkasin eemaldama sellest romantilisest looduse pildist ja teadlastega rääkides. Mulle tundus see loodus nii huvitav ja ma hakkasin ise sevenema loodusesse. Ma tundsin, et maalikunst on kuidagi piiratud selle kõrval. Loodusemaal, mitte maalikunst, vaid loodusemaal ja maastikumaal.
ja kuidagi hakkasin sellest eemaltama. Kui ma lähen metsa ja olen seal piisavalt vaikselt ja oskan seal liikuda, võibolla oskan isegi mõne looma endale ligi meelitada, kui ma kuulen, kuidas jõe forell ühe päevikult napsab vee pealt, kui see vaikse mulksuda, kui ma ootan nii kaua, et mõni jään seisma, et mõni loom, kui ma märkan mõnda looma enne kui tema mind, siis ma saan teda kaua aega jälgida kobrast või minki või rebast või mida tahes. Üllatavalt julged on metsloomad. Aga ma olen nüüd natuke veel selle majol, et ma käisin paar päeva tagasi kuulamas ühte loodusfotograafi Rema Savisaart. Ja muidugi tema on ka üks nendest urmastates Arne Ader, Saatšek, Rema. Siis muidugi kindlasti metsi mulle kõige kuulsama nimetada. Et see on tohutu huvitav kuulata, kus noor mees, ta ei ole õppinud ei bioloogiat, ei fotograafiat, liigub metsas, saab päeva jooks võibolla ühe pildi, saavutab selle päeva kõrval selle, et lõpuks need loomad võtavad ta omaks või ta võib kaku pesajuures olla. Ja kakk ei teidast väljagi leiab, et see mees on ohutu ja see on tohutud vaeva ja oskusi ja kogemusi, rääkimata sellest, et ta kuuldavasti tutvustab Eesti loodust inglis keeles välismaalastele ja tegeleb igasugust asjadega ja täielik ise õppija. Ja see oli, siis mulle tundus, et see fototehnika on nagu fluidum, see on nagu nähtamatu. Tegelebki valgusega, aga mis on maalikunstikud? Suhteliselt robustne lõue, et nüüd ristkülg kujul pintsed ja nüüd paksud õlivärg, nüüd pastad ja me peame sellega looma mingisuguse loodust pildi, kus on need lõhnad ja hääled, mis looduses kõik on see tunne, aga me peame sellega leppima, et kunst on maalikunst ja loodus on loodus. Me ei tohi neid segi ajada ja maalikunstile liiga suuri ootusi panna. Ja nüüd, kui ma selle näitusel läbi käisin selle näituse, siis suur osa pilte on, või üks osa pilte maale on niisugust, et maalikunstik on olnud nii, tal on olnud nii suure augastus looduse ees, et ta ennast sugugi peale ei suru ja saab loodusest selle kätte, kas või need samad tööd. Ma tean, et see ülemine töö, et selle autor on väga hea kolorist, aga kui vaadata seda, ta ei ole seal, ta on väga niisugune loodust austanud ja see on nagu maksimum, mida niisugusest pildist võib saada. Aga siin on ka teistsuguseid töid, kui me näeme, kui me vaatame riiki või selles saalis, no võibolla Ornisson on kuskil ja kui te näete siin, vaadake neid pildist, te näete, et seal see looduse elamus on ainult ettekääne ja kunstnik on seal nagu võimsalt ennast hakkanud õpitama ettepoole. Aga samas on see tekitab ka elamusi. Ma hilja aega rääkis näin inimesed, kes ütles, et meenutas Konrad Mäe mingit Norra maastiku, kus on värvised laukad, millel on punased jooned ümber, kus on nüüd juugendik maa. Ja ta ütles, et see on kiht küll, see on väga ilus, aga ega tegelikult niisugust asja ei ole olema. See on kunstniku loodud. Ja siis läksime temaga Riisa Rappa ja olidki laugastel punased jooned. Kuigi kunstnik seda võimendas, aga ta võimendas olulist asja ja võimendas nii, et seal oli nii see looduselamus kui ka kunst. Aga seda on väga keeruline teha. Vingem on ikka niimoodi kergemalt vihastada ja see loodus kõik peale keerata ja teha sellest mingi pilt ja panna sellele nimi mingi vanastik.
aga või märvimaastik näiteks. Maastik. Aga maastikul on loomulikult meile eestlastele, ma arvan, et me oleme ikka loodusrahvas ja meil on nii palju säilinud seda loodust veel, et meil on temale, temal on meile niisugune seletamatu mõju, et, et meile kohe meeldib. Kuigi minule on see natukene vastumeelne, et, et niisugune maastiku pilt on, on veel üks lisaaken toas, veel üks auk või kõige hullem, mida ma olen näinud ühes, ühes meremeeste puhkekodus, kõik seinad olid täis niisugused isetegevuslike meremaale, niisugused abitud meremaale ja suurest aknast paistis maja taga meri. Ja kõik seinad on pandud õudseid merevitu teist. See oli päris, ma ei tea, kas see välja oli mõelda, aga juhu seal. Et, et me andestame kunstnikule selle, mida loodusesse väga pidulikult suhtub, et selle tõttu minu see kriitiline hoiak siia seites ka kuidagi taatus. Ja nii. Ma ei tea, et ühesõnaga, kui veel võib nii palju öelda, et kui 18. sajandil. Aga kui sa võtad nagu kunstiajalas tagasi, et maastik on ju kujutatud läbi aegade, väga erinevalt, et kui sa mõtled sellele tagasi, et mida sa sealt nagu enda jaoks välja võtad? Et kas see on renessansis mingi selline ideaalmaastik kuskil Veneetsia kunstis või on see Lorraine selline aga peenikese pintsliga maalitud või on see midagi rokokoo ajast, et rokokood oled sa ju nii-öelda tsiteerinud. Katoolik selline meelsus või on see siis romantismiaadne selline no, looduse suuruse tajumine ja või on see siis realismiaadne selline tegelik, tegelik pilt, mis silmale avaneb või impressionistide mulje või, või 20. sajandi modernistide värvielamus. Ja millegi muu tegelikult. Modernistid, see on meil, ei saa nii palju sellest maastikumaalist rääkida. Ütlen, see on juba midagi muud. Aga... Midagi muud, jah. Aga mulle muidugi ei saa nii öelda. Mulle see stiilise top, aga mulle millegi pärast, kui maastikumaal sündis Hollandis, mulle meeldis Hollandi maastikus. Aga samas, see oleneb minu meeleolust. Ma mäletan, et ma olin, nautisin ka köölärin mingi mäe, kuidas ta mäe tekstuur oli maalinud. See oli fantastiline, aga muidugi kui ma avastasin, et see on lihtne nipp, et see ei ole mitte kunstniku geniaalus, vaid see on võte, mida tuleb omandada ja siis võib ka seda tekstuuri, seda muljet saavutada, aga muidugi kunstniku suurus on selles, et see kogu see töö püsiks koos, kompositsioon ja kõik need suured ja väikesed normid ja valgus ja kõik, mis on peal on, et ühte nippi võib ju selleks õppida, kui sa ikkagi ei oska seda rakendada, siis ei ole sellest palju kasu. Ja muidugi ma olen meeldinud ka Hispaania maalinnust oma kontrastide pärast, et hästi võimsed ja tumedad värvid, aga see muidugi muutub. Mulle ei ole kunagi olnud sellest kindlat eeskujud pigem, kui ma olen näinud midagi väga hea looma õpetaja Lepa Mikko maale, siis ma leidsin, et minu ainuke võimalus on tal vastu töötada. Mitte seda otses mõttes vastu töötada, vaid mitte haalida nii nagu tema. Et teha hoopis midagi muud. Ja varem või hiljem siis õpetaja kunstnik, ta annab järele. Ja alguses näha, et ta ei ole sellega rahul ja võib-olla on väga kriitiline, aga lõpuks lõpib selle ja väljutab käsil, mis on ikka teinud. Ma pean omast käest õpetama, nii need asjad käivad. Aga kui sinu loomingu kohta küsida, et kui sa siin Tartus veel olid kunstikoolis, hiljem järgis, et millal siis tuli see ära tundmine, et ei ole sellist Undersellilaas pilti mõtet teha? Või oli see juba Tartus siis olemas? Ei olnud. Tartus hakkas juba niisugune rahul olemas. Tartus mul hakkas niisugune tunne, et see impressionism, see värvile, kollasele ja sinisele ehitud, et see ei ole maailma lõpp, et see, et siin tuleb ikka kuidagi edasi minna. Aga Tartus oli valitsus selline kool ja esimese mõra oli sellesse suurmanisest, kes oli täiesti teistmoodi tegi.
ja siis hakkasid tulema. Siis ma läksin ära ja Tallinnas oli ja aga kõige rohkem, tähendab, ma hakkasin loobama maastikumaanist 80. aastatel, siis kui ma hakkasin teadlastega koos sõikleme. Ja see on hästi naljakas või kuidagi vastu oluline, kui Newton leiutas selle, et millest värvid koosnevad ja spektri ja võttis ära, kõik oli väga solvunud, Newton võttis värviselt selle müstika ära, tegi värvist see teaduse, üks igava asja ja kõik on lahti seletatud, kuidas värvid tekivad ja tema siis nii vastaspool oli Goethe ja kõik ja mulle tundus, et kuidagi ma kannatsin selle all, et tänapäeval hinnatakse Goethe võib-olla rohkem kui Newtonit ja mina liikusin nagu Goethe värvi õpetusest Newtoni poole hoopis. Ja nüüd ma ei teagi, kõige, kuna ma olen nagu segaduses selle looduses õttes, siis ma lihtsalt ei maalitada. Ja aga alati võib mõne puu silueti või rohututi või kivi või mingi pinna panna kõnelema hoopis panna oma teenistusse kõnelema seda, mida see maal pärast juba kõnelema. Ja et loodud elementidest me kaugele ei pääse ja mul on veel üks mälestus. Ma olen mõned aastat olnud õpetanud Lapimaal Soomes, Põhja-Soomes ja seal oli kummane, et nendel kohalikel inimestel nad oskasid väga hästi kasutada ainult loodusvärve. Ma andsin neile mõne linna teema meelega, kuigi kõik olid käinud rohkem maailma linnades kui mina. Ja neil oli täiesti võõras, nad kasutasid samblarohelisi ja halle ja pruune ja ainult niisuguste toonidega nad käsitlesid meisterlikult, et see oli neile juba ema viimaga kaasa antud, see värvi nägeb juba geenides niisugune kumma. Kuigi ma ei tunne hästi seda rahvariidide lugu, et saamidel on puhtalt sinise ja kollase ja punasega rahvariided, aga ma arvan, et teadad, et need rahvariidide värvid on tulnud palju hiljem igale poole, nii ka Eestis ei ole need Eesti rahvariided ka võtti värviks sugugi ja saamustel ka, aga looduse inimestel on need looduse värvid ja niisugused lillad ja elektroonsed sõravad võimsad toonid on noorte pärusmaet, et on võib mateerida, et sellega purusta seda vana halli maailma ja võib-olla sellest ka midagi kasva. Siin on mõned väga võimsa värviga maalid. Aga ilmselt see, kui ma rääkisin, millise see petiidi tundega loodusfotograafid loodusse suhtuvad, ja ma siiski arvan, et see ei ole niisugune, või ma tean, et see ei ole niisugune erapooletu kopeerimine, vaid kas see on niisugune loominguline suhtumine ja motiivide vali. Ja nii tuleb neid pilte ka vaadata, mitte niisuguse suure uljus ja eelarvamusega tormata nende loodusmaalide juurde, vaid siin tuleb kuidagi sisse elada sellesse, et tõesti võtta seda pooleldi, seda elamust, mis loodusestki on ja tõenäoliselt on neid töid palju huvitavam vaadata siis, kui sa tunned loodust, kui sa saad loodusest elamuse. Aga ma arvan, et suurem osa eestlasi saavad loodusest elamuse, isegi toimus. Aga näed sa pilte vaadates, kas kui selle näitese valikult, et kui palju te puhkudes tunned, et seda elamust tegelikult ei ole, kas me oleme hästi valinud on tegelikult see küsimuse tagamõte, et me tahtsime näidata piltu, kus oleks see selline side olemas. On see meil õnnestunud või mõned siiski on? See on raske küsimus, sest et mul on silma ees töid, mida siin näitusel ei ole. See on vägagi Eesti kunstid maastiku pildid, aga kui mulle öeldi, et siin oli kindel värk, et kui pisikene lehm kuskil alus nurgas on, siis seda ei kandud siin näitusel. Ja üks obune meil siiski on. Ja kolm tetra. Kolm tetra ja üks liplikas ja üks sisalik. Et siin on palju välja jäänud, aga et valik oleks võinud olla teissugune, aga siiski on, siin on niisugused töid, ma ei ole nii isekas, ma arvan, et kui ma nüüd põgusa vaatamise järele mulle töö ei meeldi, siis ma
see ei pruugi olla nii, et see töö on vile. Sinna tuleb ikka alati otsida teist pool. Maailm on ikka niisugune pool, et teine pool olen mina ja võib-olla minust mingi viga. Võib-olla see ei ole minu pilt lihtsalt, see pole, ei sobi minu või hetke meeleolule. Aga ma mäletan, et üsna ma olin juba kunsti näinud ühteks, kui ma õppima hakkasin ja ma mäletan ühte Sagritsa vaali selja jõest karepand, mis oli, kui ma vaatasin seda, siis mul oli õudne tahtmine sinna ühe põõsa alla visata lendõnga. Sa kindlasti tuleb ma rendi. Ja noh, see oli... Oli see siis realistlik? Ja, see oli täiesti realistlik. Meil oli valikus üks hästi värviline Sagrits, mis ei mahtunud välja. Ja. Mis oli ka selja jõgi, nii et... No ei ta seal maaliski põhjus. Ja muidugi... Siis ma meile teadnud, et Sagrits oli väga hea forelli. Ja ta oskas seda jõge nii maalida, et isegi kala oli vea võibolla olemas. Tähendab, see koht oli täiesti nii, et kinda peale sealt tuleks kalasa. Et kui sa loodasse oskad sisse elada, siis hakkab see maal nagu ka elama. Ja kunstnikud on teinud muidugi oma valiku siin, motiivuses komponeerid valinud olemises olulisemist tema mingisugune ala või ala. Kuigi jah, ma mõtlen jällegi subi peale, et vähem maastiku maalid, aga maastikud on väga oluline osa. Ja ma olen subiga vestelnud. Sellest tema, ta ei, ka temale ei meeldinud, et see pilt on üks aken toas. Ta ütles, ta nimetas seda auguks seinas, mis on veel olema kui aken, aga ta ütles, et ta loob sinna omaette maailma ja see maailm ei ole, ei käi, pildi maailma ei käi nüüd reeglinti järele, mis on elus, mis on looduses. Seal võib olla ja see, teooria mulle meeldib, et üks asi, mis võib olla ees ja samal ajal taga, ta võib tulla kusagilt ja hoopis teisest suurkuda ühte kohta ja teisest, et kõik on nagu segamine, ei ole nagu päris. Subin öelnud, et selles maailmas, kui tema maalib, seal ei ole võimalik elada. See ei ole elukõrg maastik seal. Aga mille poolest siis? No selle poolest, et ta ei ole elu, vaid ta kunst. Kunstis ei saa. Kuigi ta on see Sanni austas ja ütles, ta saab see Sannist rohkem aru kui Eesti rõhva riietest, aga see Sanni ei maalida inimest kui inimest. Ta ei tahtnud inimest midagi teada ja on olemas nüüd näide, ta on nimetanud ühele modellile, kes talle poseeris, et ta poseeris nii hästi nagu õud. Täna ta oli nagu õud. Aga noh, Luunaga sa ei saa juttu rääkida ja suheta, nii et see on nagu mingi, et siin mingi vastul on. Ja nüüd kui selle, ma mäletan ise, kui ma, kuidas sellest maastiku rutiinist siis lahti saada. See oli niisugune asi, et praegu enam ei ole kahjuks kõrti akadeemid, nii suvepraktikat, kus maastiku maalitakse. Aga loomulikult ei jätta maastiku maalimist kõik harrastajad pühapäevakunstnikud, siis need, kes hoopis tegelevad teise kunstiavaga, neile meeldib väga maalida. Ja siis tuleb otsida, siis õpetaja võiks otsida niisuguse, anda niisuguse juhtnööre, et ei minda lihtsalt maastiku maalima, vaid antakse niisuguseid ülesanded, mis annavad vihja näiteks maastik mingi suure objektiga või maastik dissonantsiga, maastik mingisuguse võõra objektiga, siis mingi avarmaastik või võimalikult tühi maastik. Ühesõnaga niimoodi, et vastavalt sellele viiakse siis või kunstnik hakkab tegema valikuid ja otsustusi. Näiteks niisugune asi, mis on üsna levinud tõenäoliselt või oli kunagi, et meid viidi kästi kõik lõuendid punaseks värvide ja viidi tihendasse rohelisse metsa ja pidime maalima võsama täiesti tuli punase lõuendid. Ja see muidugi, tal on mitu... Kes see viis siis? Sinu teel keegi?
Tähendab, ma ise olen viinud, aga minu õppes ka, ma ei mäleta, seda see oli üsna levinud. Ei öelda punane, aga värviliselt. Või siis tehti nii, et mindi loodusesse ja korjati kõik rahelised värvid ja jäeti kolm ilma rahelistest. Ja... Kas sinine ja kolm hänti? Jah, sinine ja kolm hänti. Siiski. Jah, no see vaja, aga see niisugune punane lõhma, et on see, et sa pead hakkama kohe olema aktiivne. Sa jääb siin pihale, sa näed kui võimatu, sa pead kuidagi, sa ei saa olla enam unine, sa pead sellest punasest lahti saama. Ja kui sa hakkad seda punasega võitlema, siis äkki hakkad vaatama, et see punas on väga kilt, kui sa roolist ja vahet hakkab võistama. Ja paljud kunstnikud või ma ei tea, kus paljud, isegi kardavad seda tõhja lõuet, sellepärast, et raske on alustada, raske on sellest üks Tartu kunstnik, ka minu armas kursekaaslane Saski ja Kasega. Ma ei tea, et aastat jääks ühtegi korda, millal oleks valge lõuendamine hakkanud maailma. Kõigepealt sadis lõuendiga värvidega ära ja siis hakkas sinna peale kaoma. See valge ja rinda hirmutab. Ja kui jälle värvidilde tagasi tulla, siis ei pea tingimata kujutama, et see kolmas mõõde sinna pildi sisse tuleks. Isegi täiesti puhas abstraktne kunst, kus on ainult puhtad värvipinnad. Ka sellel on kolmas mõõde. Kui te kaua aega vaatate mõnda sinist, siis te näete, et see on sinisem sügavus. See läheb kuskile kaugele ja isegi punane võib seda teha. Aga mõni värv jällegi tuleb ettepoole, nii et niimoodi saab luua seda kolm illusiooni kolmes mõõtmest või isegi rohkemast ilma midagi kujutamata. Et mida rohkem probleeme pildis on, seda keeruliseks asi läheb ja seda raskem pilti vaadata. Kui seal on väga viimase peal värv ja väga hea joonistus, siis on juba suhteliselt raske pilti vaadata. Väga head joonistajad tegelikult kasutavad värvi hoopis tagasihoidlikult ja need ja väga tugevad värvimeistrid, mitte ainult Eestis, ka kogu maailmas. Siis vaatad, et tuleb välja, et nad ei oska üldse joonistada ja nad õieti teevad, et nad ei joonista. Nad loovad kõik värviplekkidega värvimine ainult. Aga kui need mõlemal pedaal põhjas on, siis see tekitab vaata sellest segatust, et seda tööd on väga raske. Või ta jätab, kui see kõlva igava mõelda. Nii, olgu, jälle palun. See on tõrtis ajal. Millest ma pidin rääkima? Loodusest kusest. Oma kogemus ja oma nägemus. Ehkki rääkima, kuidas see on võimalus, võib-olla sa pead tagasi ringiga. Aga võib-olla siis meenutaks mingid seikasid sellest lõputus suvepraktikatest, mis on olnud aastakümnete jooksul. Ja mitte siis ainult üliõpilastega, vaid ka need harrastuskunstnike laabrid, kas nad on harrastajad või profid, et sa oled juhendanud mõlemaid, et järsku mingid seigad sealt. No need on täiesti erinevad asjad ja juhendaja peab võtma täiesti erinevad hoiakud. Aga räägi siis enne harrastajatest, et sa oled nii palju nendega tegelenud, et kuidas siis on? Nendega on palju mõnusam töötada kui profid. Sellepärast, et nad teevad seda täiesti vabatahtlikult, meil ei ole mingist kohustust ja nad teevad seda rõõmust. Aga ükskõik, kui õpilane on kohustatud tegema, siis ei ole ju tal 100% kogu aeg, et ta on suur kõrvun ja ta vaimustas suur. Ta ei meeldi üks või teine asja, kuigi tänapäeval on suur valik õpilastel, aga kui ma isegi mingi probleemi püstitan, siis seegi ei pruugi meeldida, aga esiteks harrastajatel on kõik peab uus, mida sa neile räägid ja see tegemise rõõm. Ja vastavalt sellele, et mina pean muutuda hoopis teiseks, ma pean hoopis käituma nendega teist moodi. Ma üliõpilase, ma eriti ei põe, kui mõni üliõpilane nuhma hakkab. Ta on talle õppetund, sellepärast, et ta peab elus palju visareid valama veel, kui ta kuuleb seda kriitikat enda kohta. Aga inimest, kes tuleb vabatahtlikult minu juurde maalima, niis kui te arvate, et pühapäeva maalima, ma ei tohi mingil juhul nutma ajada. Ma pean ikka kiinna. Aga samal ajal see on keeruline. Ma pean seda kiitma ja samal ajal õpetama ja vigu ka parama.
ega nii ei ole, et sa... Aga kui sa kiidad, siis ikkagi leiad midagi, mis on kiitlist väärt. Et sa ometi ei räägi ju endale vastu. No, siin igas pildis on midagi kiitlist väärt. Arrastas, mis ikka meeldas. Ei, no see ei ole seda, et isegi kui mulle töö ei tehti. Siin on ida kaala mingiseid kohti, et mida rohkem sa sõvened, hakkad vaatama. Ja näen, et siin on esimesed huvitavad asjad, võib-olla tervikestis on väikest. Aga näiteks, mis on sellised suuremad üllatused varastajatega, kui need üldse on olnud? Mis on ette tulnud, et noh, mida sa ilmselt tead, mis on see keskmine, mis tuleb. Ja noh, kuidas motiivi valitakse, et sa annad ka nagu suunised ette, et mida ja kuidas maalida hakkama. Aga on siis ka sellised erilisi hetki olnud? No on. Kas tuleb midagi sellist, mis nagu ei ole oodanud? No jah, seda tuleb küll, aga mingit niisugust erilisi suuri üllatusi ei ole, sellepärast, et kahjuks on need, mina ei tea, kus inimesed on õppinud, mis on need maneerid, millega nad töötavad, kui maalivad merd, siis ei saa eriti arvestada ja kunstik ei saa leppida see, et lihtsalt on vesi ja taevas. Natuke peab olema pildirool, mis peab olema üks kivi siin ja teine kivi seal. Mis kividest ei saa lahti teha. Kuigi see kivi ei ole, ta on vee peal nagu mädamet kartul, aga ilma selleta nagu ei ole meri, aga võib-olla ei ole ka, võib-olla kui need kivid ära võtta ja roog ära võtta, siis ei saa aru, mis see lainetab seal. Mis see siin ka lainetab? Et, aga, ja mingid võtted on muidugi, mida nad kõik kasutavad, aga üllatus on loomulikult, et on mingi, kellelgi on niivõrd, enam ja kuna meil ei ole suur, palju oskusi joonistamist, et kellelgi on nii huvitav värvi maailm, et no, oli kunagi Osmussaarel maalimas, nendega või nemad olid maalimas minuga ja keegi vanaproua, kes tuli välja, et on ülikooli õppejõud pensionil, võib-olla keemik, ma ei mäleta enam hästi, ta maalis merd fantastiliselt. Noh, mitte halvemini kui Peeter Mudist, parem. Ja see oli uskumatu. Joonistada ei osanud, aga kui sa oskad värvi kasutada hästi ja meremaal ei vaja eriti joonistamist, isegi silmapiir ei pea sirge olema, kui on hästi maalitud. Ja nüüd on uskumatult teha, mis kui näen värvi nägema. Ma nägin seda esimest ja viimast kõrgumendel. Et on küll niisuguseid nähtusi. Aga rohkem on ikka need maneerid ja siis ma pean nende võtjate vastu natuke võitlema. Ei ole ju huvitav pehti teiste moodi, et ühe kivi tasakud ja see on parem. Tuleb kõdelt teistmoodi. Noh, see oleneb sellest, millise üles on püstitada. Tihti peale on need inimesed, kellest ei tule profe ja kes lihtsalt oma lõpuks maalivad, nad ei oska endale püstitada seda üles. Nad teevad, kui sa viid nad sinna maale, aga nad ei oska. Tavaliselt küsid, mida ma nüüd pean maalima. Mida ma maalima. Ise tuleb vaba tahtelikult, aga küsid, mida ma maalima. Kuidas sa vastas siis? Mis on need nagu erinevad variantid, mida sa pakkuda? No, natuke oli juhtu ka sellest. Teab veste ma ikka teha. Kui tükka aega räägid, siis hakkad aru saama, aga millest on olnud. Et ega see ei... Et kui sa nagu klubiga töötad, et kas siis kõigil on vastavalt sellele, mis isiksus keel on eri ülesanne, et ei ole mingi ühte ülesanne? No, niisuguse ateljee tingimust ei saa kõigile. Ei, ma mõtlen välja tingimust. Aga väljas on küll viiaks. No oleneb, millisel tasemel maalid on. Kuskile kohale, kus enam-vähem kõik püsivad kusagil lähedus, et on võimalik käia ja vaadata. Noh, ütleme ka mingi algajatega tegema. Aga kui päris algajat, kes ei oska endale ülesanne panna, siis just suunatakse nii, et mingisugune, kus on hästi selgesti näha mingid plaanid või mingid värvid, mingi värvid objekt. Aga igaüks hakkab siis rääkima, et see igaüks teeks seda kuidagi, kuidas temast ta näeb. Aga enam jääb kui muidugi looduses, kui meil ükskõik, mis koolis ma olen käinud, see ateljee töö talvel, see akadeemiline õpetus, see on niisugune väga selgete piirjoontega ja ei anna väga palju vabadust aktimaaliks, igaüks teeb seda natuke teistmoodi.
Aga nüüd looduses on ikkagi loogiline see, et kõik saavad ise valida omale motiivi, kuna nad on jõudnud teatavale tasemele, kui neil ei ole küsimus enam, millest roheline on ära segada kokku. Ja siis on ju võimalik seda, et näidatakse pärast, ei pea selja taga seisma, et sa kogu aeg räägid, et see on õige ja see on vale. Ja kui ma tagantjärele mõtlen, et oli neid õpilasi, on alati olnud, kes õpivad selgeks, või vähemalt minu noorest põlves õpisid selgeks kapiteeli joonistamise või mingisuguse geomeetrilised vormid või midagi. Aga kui looduses läksid, siis olid võtlemise abitud. Kõik kompositsioon lagunes, nad ei saanud aru, mis värvid seal tegelikult toimivad. Kõik oli looduses ju maastikus, kõik muutub kohutult kiiresti. Varjud, tiiduvad, midagi ole püsivad. Ja siis teised inimesed, kes ei saanud talvel kuidagi hakkama, kõik kehvasti kehvad hinded ja siis, kui nad läksid loodusesse, siis hakkasid tulema tõeliselt huvitavad tööd. Ja enam jagu, mulle tundub, et need pikad suvepraktikad ja maastikus maalimid, need näitasid ära, kellest saab kunstnik ja kellest mitte. Seal oli rohkem vabadust, seal oli rohkem fantaasiat, rohkem nägemusi, aga akadeemne õpetus, ma ei tea, ma ei ole enam kaua aega õpetaja olnud palju aastat, aga akadeemne õpetus eeldas mingisuguste ülesannete, mingite reeglite täitmist ja seda oli võimalik selgeks õppida. Oli igal ühel on võimalik, ma olen öelnud, kui ma olin joonistusõpetus, ma ütlesin, et iga tühte võib joonistama õpetada. Aga kas see tasub ära, see väärit küll, et see mäng. Võibolla on mõnel lapsel aastaid ja aastaid, aga see on nagu matemaatika. Matemaatika on ka kunst. Aga joonistamine ja enamjagu, see on küll hämmastav, et enamjagu inimesi ütleb, et noh, joonistada ma ei oska, aga maalimisega ma saan ikka. Ja mina olen alati rääkinud, et see joonistamine on võimalik selgeks õppida ja peab olema motivatsioon, milleks sul vaja seda joonistada. Aga maalil on hoopis keeruline, siis see värvide üksteise kõrvale panemine ei ole veel maalimine, et teile tuleb mingi elu sisse. Kas ma vastasin su küsimusele või mäleta küsimusele? Kas keegi publiku seas soovib mõnda repliiki teha või esitada küsimust? Kui suur osakaal teil on värvuspsykoloogial või värvidel oma mõju või inimeses emotsioonidele? Ja millisikene osakaal? Jällegi ma olen just ilmselt allakäigu teel, et oli kunagi väga suur mõju, aga nüüd olen näinud, et elu on kõik need väga paljud asjad ümber lükkanud ja neid on ümber mõtestatud ja loomulikult ma arvan, et ma arvestan sellega juba alateadmises. Nii nagu Pallase lõpetanud maastikumaali, et ma ükskord uurima nende maale ja ma leidsin, et kõigil on need suhted, et need on kuldlõikest tänapäeval. Üliõpist ei tea, mis on kuldlõige, seda ei õpetata, nagu polegi vaja. Ja tuli välja, et see kuldlõige ei ole tänapäeval enam mingi iluideaal. Oli vahepeal niisugune periood, et kõik inimesed näitas seda kuldlõikes ruutu või ristkülgud teiste külje suhetega, kui see oli algupäraselt. Ja mis tuli välja noortel? Et seda iluideaali mõjutas televiisori ekraani suhted. Nii, aga tänapäeval muidugi teleekraanid on ka juba nii erinevad, et see kuldlõige ei tundunud neile enam ilus. Ja paljud asjad mõtestatakse ümber, aga ma arvan, et mingisugune punase, sinise, kollase värvi psühholoogiline mõju, et sellega ala teadusse arvestaks, aga mul oli see Pallasõud pooleli ja kõikidel kunstnikul olid kõikes need plaanid ja värgid ja kuna ma
tundsin neid mõnd neist isiklikult ja ma tean, et on seda kunagi mõeldud. See oli meil alateaduses juba. Ja nii on värvidega ka. Aga värvid on nüüd petlik maailm, et värvid on, isegi võib arutada, kas need üldse oleks. Ja nende mõju muutub. Ja nii et kunagi kui mingi värv, eks ole, tundub, sinule endale tundub kole, siis mõne aja pärast, kui sa arened edasi, leiad, et see värv ei olegi kole, see värv on huvitav. Ja et see värvi sisu, nii et selle tõttu ma arvan, et eriti maastiku maalis ei maalijad ei taha hea meelega rääkida värvide mõjust. See, mida teie küsimus haaras, see tuleb rohkem päevakorrale, ütleme, sisearhitektuurile ja noh, värvi mõju ruumis ja niimoodi. Aga maalikunstis, ma arvan, maastiku maalis seda on veel kõige vähem. Võib-olla abstraktses kunstis ja võib-olla ma kujutan ette portrees, karakteri edasi on, see on nüüd värvi mõju, aga siin on. Aga siiski, siin näiteks, kui me mõtleme Kondrant Mäe viimaste maalide peale või Pühajärve maalide peale, Pühajärve vaate peale, siis keegi ei räägi seda pilti vaadates Pühajärvest, et näe, mis on see Pühajärve siin on. Kes vähegi asjaga on, siis räägivad Kondrant Mäe seisundist sel hetkel, kui ta maalis. Et seal on juttu rohkem, seal sees on rohkem kunstniku kui seda Pühajärve. Aga see on küll üks asja, et värvide mõju ja värvisümboolika aegateos on muutub. Seda näitab kas või see sama, kui me tagasi läheme selle värvide juurde, kuidas paganlikud värvid, lihtlasva värvid, kuidas kirik on võtnud enda omas, et see poliseerivad seda teiste kolmandat ja kuidas ühes kultuuris on must on leinavärv, seisus on hoopis valge ja nii et see on nagu kultuuri küsimus. Minu mõelest Indrek Kirvel oli kunagi üks väga lõus novell, kuidas keegi, see toimus vist Pariisis, keegi Ranskana ja Aafrikas toonud omale musta naise ja see naine muutus edest kurvamaks ja siis kui tuli esimene lumi Pariisis maha, siis ühel hetkel. See naine hakkas nurma ja siis oli kadunud. See, ta ei kannatanud enam seda aine, see oli kohutav ka surma märk, aga samal ajal see mees nautis näin lumi Pariis on ilus. Aga see mõjub erinevalt tegimustele. See on oluline ja minu arvates ma olen sellega see nõus, kui ma naavan, siis arvati, et hea kunstik peabki niisugune jogu olema ka ohrune ja loll. Ja boheemlane ja ei tea asjadest midagi ja ei oska midagi teha. Nüüd enne, kui ma õpetaja ameti maha panin, tuli noored kunstnikud, kes ütlesid, et kunstnik peab olema tark. Ega mulle alustada, see ei meeldud hästi mida oleks edasi läinud, et ta peab olema tark. Hästi riides, puhas, hoolitsetud, hea auto, ta peab olema palju raha, ainult nii võib. Mõistis läbi. Ja töötab projektipõhiselt ja siis ma muidugi ütlesin, et see tähendab, et sa ja siis vaheb ennast valida veel kusagile ja nii edasi, et see ei ole õige tee. Eriti mulle see, et ta on puhas ja korralik ja tark. Ma arvan, et tark peab olema iga ainult nii tark kui vähegi võimalik. Nii palju teada, nii palju uurima, et kui palju sa sellest kasutada ja jõuad, aga lollust nüüd eriti kiita ei maksa, aga need muud asjad, autod ja rikkus ja need mängid, et tahtu saada. Aga õnneks on kogu aeg nende noorte kunstnike hulgas niisuguseid elukulturaid koheene, kelle peale võib loota. Et kõik ei ole veel kadunud. Aga teie jutust enne ei mulle, et just kui 80-ndatel muutusite liiga targaks, et loodust maalida või ei on see? Jah, just oli. Aga mis tuli siis 80-ndatel?
lihtsalt kahjul, et loodus on niivõrd huvitav ja ma ei saa, ei suuda, ma olen nii võimetu, ma ei saa seda pildidega panna. Ja ma tahtsin liiga palju. Loomulikult, kui ma vaatan, pilt on selge, et kuskik ei ole tahtnudki rohkem kui pildidega. Et ta valib selle, teeb oma valikud, elus tuleb kogu aeg valikud teha. Aga mulle tundus, et see päris elu on nii palju huvitav. Ja aga... Kas see ei kogu elu ja kunsti vahekorra? Just, ma öelda, et... Kas ainult maastikud kohta? Need tänapäeva noored kunstid ütlevad ka, et elu on, et kunst on nagu surnud, et elu on elu ja kunst peabki elu kujutama. Aga ta on alati seda kujutanud, aga mille määral, see ongi küsimus. Et tõepoolest, ja ma ei olegi sellest just peale ühtegi maastiku pilti maalinud, aga seda küll, et ma kasutan maastiku detaile, ma ei pea neid enam maalima ka, sest et kui ma olen ikka mingi 50-60 aastat maalinud, siis ma vaatan, et noh, esiteks mulle jääb meeldi ja ma maalin nad peast. Ja nad ei moodusta niisugust maastiku pilti, vaid nad on nagu mingid repliigid, mingid vihjad tähendavad midagi. Võib-olla minule tähendavad ühte ja teile teist. Võib-olla mõnele ei tähenda üldse midagi, aga nad ei ole ka, nad on üks väike osa tööst, seal on mingi teine olulisem asi. Aga ma arvan küll, et ma pole niisuguse pilguga vaadanud oma töid, et küllab seal ikka enamused pildides on mingist loodusmotiivid olemas. Vist, ega ma nii, ma ei ole... Avendis kusk. Jah. See on mingi eriline suhe. Ja siis mingid loodus on fragmentid näiteks tiim. Alates linna topistest on üksiku tiiva kujundini. Jah, ma ei oska vaata, kui see on üks asi, mis enda jaoks ära põhjendab. Ma ei saa aru, miks see tiim halvem on kui mingi õu. Ja tal on veel niisugused lisatähendusi. Kui ta on ära räbitud, võib-olla tal on mingi kontseptsioon, mingi mõte. Kindlasti mul on olnud see mõte. Koser on jällegi teine asi, et sellega saab pildis mingit liikumist anda. Ja peale selle, kuna ma armastan üks erinevaid tekstuure pildis, erinevad pindasid, siis see annab tehniliselt nagu mängida. Sellega on mõnus, sellega võid teha, mis tahad selle veega seal, kui ta rissib ja lentab. Aga ma ei usu, et ta on mingisugune oluline tähendus. Aga mul on küll see asi, et ma olen suhteliselt ikkagi enesekriitiline ja kui ma kasutan ühes maalis motiivi, olgu siis loodusmotiivid või midagi muud, kui see töö on valmis, siis ma tihti peale vaatan, et need ei tulnud nii, see ei ole see, mida ma tahtsin. Ja siis ma kasutan järgmises pildis seda sama koske jälle või seda kala või veel midagi. Ja siis, kui ma vaatan, et nüüd saan juba parem, võib-olla ma maalin seda kolmas kord, veel kolmandas pildis ja siis ta kaab kusagil ära. Ja võib-olla mingi linnutopis tuleb veel kunagi tagasi, seda ma ei tea. Kui sa oled kuidagi saavutanud mingisuguse teatava seisundi. Ma usun, et kui ma võtan, mitte ma ei usu, et ma tean, et kui ma võtan kätte pinsli ja lõuendan ees, siis ma olen mingis teises seisundis kui süües või juues või siin teie ees rääkides. Ja siis ei ole vaja enam väga palju kaalutleda ja arutleda, siis hakkab kõik heal juhul nagu iseenesest tulema. Alguses on nagu raske alustada, motiivi otsida. Ma isegi kujutan ette, ma kujutan ette vabalt, kuidas ma looduses maalin. Aga ma ei pruugi seda teha, vaid ma seda mõttes maalin. Valin motiivi, siis tühja lõuenda peale joonistada alguses kõhklus, et see on liiga suur, see on liiga väike. Veel midagi, tänapäeval on akrüülvärvid, mis annavad kiiresti kustutada või muuta. Kui olad kiiresti, saad muuta kompositsiooni otsida. Ja siis on see kõige alusmaal, mis on kõige niisugune igavam. See on kõige käsitöö. Aga ühel hetkel ei ole enam vaja mõelda, siis tuleb ainult ennast usaldada. See kõik sünnib nagu ise. Ma hiljaaegu vaatasin Monkist
filmi ja seal kui vaatasin, oli graafiliselt ja tekitanud igasugust pinda. See ei ole niisugune mõistuse või mõttede tulemus, see on puhas niisugune vaaning, see on ekstaas. Aga ma ei ole kindel, et see kõigile niisugune olek sobib. Võib-olla ole räägid ka ekstaasist, aga tema ekstaas on see, kui ta saab ühe pinna hästi silenud. Ma ühegi ja näiteks, kui maalida silindrit, ma pean üks minugi õppilane. Mina maalin nii, et ma maalin katse eksituse meetodil. Sega on nii kaua värvigi tundub, et see on õige. Aga on paljud, ma tean ühte sise arhitekti, kes maalib päris hästi, kes maalib nii, et maalib silindrit nii, et ta vaatab, et see jaguneb mingiks 16 värvi astmeks ja sega põrkitas need värvid valmis ja katab täiesti korralikult ja see on kui imehilus. Minul on ikka kuskil mingisugune jõnks või auk see, aga tema on seda ajame. Aga minul ei ole nii huvitav maalida. Lõpuks võib ka nii maalida, aga ma olen sulle kodus pisikene värvisega on see masin, on puuter ja see saab sinna värvikaardid sisse ja see saab sulle kõik värvid valmis. Ja sealt ei ole siin piksam edasi, et paneb lõuendile ka. Ja siin on kirtud alla. Aga ma isegi algine, ma olen digi algine paned alla. Digi signatuur ei ole vist üldse. Aga kes pääsukas tõid ta originaalisena, siis ta avas eelmisel nädalal. Kuressaares näitus on. Raevale Riis. Tartustab nii näitus ainult ette. Aga tasub minna ekstra Saaremaale siis vaatama, kui see pilte. Tartus Kuressaare on otse liigi. See on nii see kodulindi, olete kohal. Soovitan kõigile, see on novembri lõpuni teise poole. Kas see on nii maasuk? Aga see mõtlema, kas seal maastikumotiiv on? Mõgi tule Tarnia meri. Ma tean, kus on üks maastikumaru. See on tehtudest kolleegide poolt Kaia Leharile kiinnituseks. Ja üks hästi rohelise, mingi minul on sükkane meelus, et ta ei olnud elevandilust pausides raamis natukene. Ja ta oli siis nii minimalistlik, et seal oli mingi rohelise, et nagu Matsalu roostik. Ja siis siukene väga kõnesilised pilved. See oli niivõrd vähemine seda. Aga niivõrd mõjus ja niivõrd pisuks. See on küll ka üsna varases nooruses või nahmaalim. Minu arust Volkos Koit ja Mr. Rullis on ilmigi toimi, kui nimega sai laadid. Aga ta vaatasin näha rohelisi, ta saab ka piltide. Jah, kuigi võib-olla on ka see asi, ma olen võõrdunud. Ja mulle ei meeldi raheline värv enam. Ja võib-olla need suvepildid ongi niisugused, et ma meelsamini vaatan seda, kus rahelist on vähem. Ma ei tea, miks. Võib-olla ma olen saanud niisuguse rahelise mõlkituse, sellepärast, et mu õppilased on seganud nii jubedaid rahelise. Ma selle peale tegi hullem on üks periood, kui Vene ajal, kui tuli üks rahele, jah, see FZ rahele või geeniline rahele, mürgine rahele. Kõik maalid sellega, et kõigile tundus, et see on õnsalt maal maalid. See on täiesti, miskust värmi ei ole olemas. Ja on täiesti keegi. Kulle näiteks on sarst. Sul oli üks aega, kui sa olisid väga juhkud. Palju rohelise pilte. Kui rohelise pilte maalid, siis on meelus korrast ära. Ma hakkasin mõtlema ja tõepoolest ma käisin tõlluga seal Lapimaal. Ümetasin neelud ära ja mul oli. Eesti neeru põrekid ja ma vaksa kui sõjalasse kohaks. Ja olid rohelised piltid ka? Ja olid rohelised piltid. Aga neid värvidest veel rääkida, aga see võib olla iga jutan natukene midagi teadmiseks. Minul on praeguseks hetkeks silmale pandud uus lääks. Ja see silm näeb kõiki palju sinisemalt kui teine. Üks silm. Inimese nägemine, inimese silm ajab sul kõik värvid. Kollestuvad, muutuvad niisuguseks, nagu segadud oogriga lähevad niisuguseks kollasemaks, nii nagu mingi vana klaas. Ja kui sulle pannakse uus lääks, siis ta on täiesti niisugune puhas, selge, külm, lillakas, sinisugune.
Praegusel hetkel mul üks inimene ühtem, et enne teistmoodi jääda muidugi inimene läbid segunud. Aga kui ma katan ühe silma kinni, siis ta oled täiesti üli väärin. Aga no, see on niisugune, see segab, et kui keegi teist läheb silma kahe operatsiooni või teie käest küsitakse, millise nägemise te tahate, see on täiesti tõsi. Arstid võivad teile teha kaugel nägejaks või ligidale vaatajaks. Võivad teie silmad teha, te küsite, millist pilinumbrit või te ei taha üldse pilina. Nii et nad võivad selle läksega anda teile uue nägemise. Ma mõtlesin kaua aega. Võivad esitada sellist, et te sooja või külme toone. Jah, ei nad seda läbi ei taha muuta. Läbi nad ei muuta või. Aga see on suur risk, kui sa oled eluaeg ühtemoodi vaadanud, kui läbi küsitakse, et võib-olla ta loobuda teilidest. Lilliga endale ma mõtlesin, et kaua ei anda mõelda, nii kaua kui sul see toimestus toimi, mida vaatakse vajalda, selle tõttu on parem enne teada. No, selle teema juurde võib ka tulla Tõnu Õnnepalu, kes tuleb 5. detsembril. Sest tema on kirjutanud, et tema tegi selle silma oppi ära ja sai lahti prillidest. Aga pärast seda oli kadunud iga vesti selline tore hämalus, sellised kaugused pehmed, mida ta oli imetlenud, aga mida ta sealt peale enam ei näinud. Põluaakse prillikandja on minul on tunne, et prillid kaitsevad siin ja kaitsevad mind. Ja ma mäletan kunagi väga noorest pärast, kui Eestis ei kohanud kiilaspest meest või kelle on juksed maha, et tuli mulle vastu Kalju komissaar ja kõik vaatasid, et ta oli juksed. Ta oli täiesti paljaks, et ta oli kuskil filmis või kusagil pidi esinema ja ta ütles, et nii jube on, et ma kartan kogu aeg pead ära linja, pead täiesti kaitsema. Aga ma arvan, et kui sellega on arvinud tänapäeval, kui see pole enam üldse keegi ei pööra sellel mingi tähelepanu, siis ei ole see enam mingi probleem. Ilmselt selle ja sellele tõttu ongi inimesel nii visa, et ta on võimeline kohanema. Ja veel, ma ei ole teil väga ülivõrdusest maastikest rääkinud, aga õnneks ma ei ole väga maha teinud. Mulle tundub, et minu jaoks oli seal üleval, oli nagu huvitav, et teid rohkem või nõudiski. Ma tahaks seda teha mingi sellise headuse sellise top 10 neile või 3 või selle näitusel, keda sa nagu arustad Eesti kunstis, kes on maastikest, üks on su seljadega vist. Noh, tema on lihtsalt oli väga hea sõber ja kala ruumid kohanagi, et tema... No tema võin ka öelda, et tegelikult niisugust pilti üks ühele ei ole looduses olemas. Aga vihje niisugune... Midagi niisugust ma olen vanemnenud mõne loodusfotograafi töödes, kus on teatud valgust. Ja ta on jätnud ära kõik üveliikse, aga siin on ta ise. Ta oli äärmiselt tagasõidlik ja harmooniline inimene. Ja siin ei ole mingisuguseid kontraste või dissonant. See kõik on tõtselt eelde ja niisugune rahulik. Nii et see ei ole nagu looduses maha maalitud, aga siiski ma arvan, et see ei ole... Või ma tean, et see ei ole ees. Maailmselt, sest niisugused asju tuleb ikkagi nägema, neid kõik asju välja ei mõtle. On selline küsimus, et kui sa näitust vaatad, kas sa tunned ära, mis on tehtud motiivi ees kunstiku pilguga, et mis on tehtud looduses ja mis on tehtud rohkem mälu järgi? Et kas on võimalik nii eristada? Sest paljud on küsinud, kui ma siin näitust juhine. Mõnikord on. Jah, nii kui ta on. Tähendab, kui on hästi kaua ja näha, et on paksult maalitud ja hästi kaua maalitud, siis tõenäoliselt ei ole see looduses ei ole võimalik hästi kaua maalitud. Kuigi ma olen proovinud. Ma maalisin noorest põrgas kunagi, ma ei mäleta, kus Hiiumaa või Saaremaa maastikku, aga see oli küllalt suur töö ja ma ei viitsinud seda ära liige. See on päris käida oma koha peal tee ääres. Ma panin sinna kirja juurde, et palun mitte teed ära võtta, see on Pauleli. Ja palun mind edasi mulle. Ja hoopis nädal aega ma käisin seda tööd maali, töö oli kogu aeg seal. Vihma ei sadanud? Vihma ei sadanud, jah. Seda ma kartsin ka, vihma ei sadanud. Ja siis... Aga mis see peal oli? See oli ka maastik. See
siis on teine pilt veel olemas, et see ei ole ainult. See nüüd ma nägin seda. Ja siis lõpuks see sai valmis ja ma kesin seda tõesti kaua maalimas. Ja siis ma jätsin sinna maha kirja, et maal sai valmis viisin ära. Ja on see palju mahtamas käia. Ma ei usu, et muidu oleks pilt seal seisud, kui seda kirja ei oleks juures annud, et ta pole. Ja inimesed mõtlesid, et mis, et ootame. Aga mul on veel üks elamus, kuidas looduse maal võib mõjuda. Aga inimene peab ise olema vastuvõtlik. Tähendab, mille pärast see ongi see, milleni ma tahtsin jõuda. Et sellepärast on vaja, et looduses käia kunstik, et hoida oma tunde elu midagi erhas. Et sa ei nüristu, et sa kontrollid, kas sa suudad nautida veel seda, mida sa näed ja kuuled. Ja kui sa seda suudad, siis sa suudad ka maalida ükskõik mida. Mitte loodusemotiiv. Iga maa vajab teatud niiks tundlikult. Ja minuga juhtus ükskord niisugune asi, et Mustas meres, ma mäletan täpselt 1980, ma läksin tormiga ujuma ja siin ei tahtinud loomulikult minna sellele, aga kes sellest hoolis ja ma mind laine paiskas vastu kaljusid ja see käe õlavare luu mitmeks tükiks ja siin oli nii, et ma üritasin nagu välja tulla sealt veest võidelda, aga tundsin, et ei suuda ja see nüüd läheb natuke teemast kõrvale, aga ma ei saa sellest rääkima. Aga see mõni tahtnud küsida seda. Et ma nägin seda selgesti, seda mida räägitakse, ma nägin seda tunnelit, kus teleroolist nagu väike paistab läbi ja ma teadsin, et ma siit välja ei saa, et ma upun ja see tunne oli elusalt mõnus. Hakkas väga hea olla ja kiiresti jooksis nagu film elu jooksis läbi, aga ilmselt mitte kõik. Ma ei tea, kui kaua see kestis, aga kuidagi ja see rahvus oli maha ja ma aksin alla, et okei, nii see käibki. Ja siis tuli üks, ma ei tea, kas see oli 9 või mitmes laine ja viskas mu kaldale. Ma paar korda viskas ennegi ja kuna ma ei saanud aru, miks ma ei saa kaldale jääda, aga siis ma saan aru, et mul ühte kätt praktiliselt nagu ei ole. Vesi viis tagasi, aga ükskord viskas nii, et ma jäinki kuivale. Ja see elamus oli tagantjärele päris õudne. Sellele järgmas suured seiklused ja lõpuks ma olin siin Tallinnas, toodin siia ja siis ma mingi selle 4 või 5 kuud olin kipsis. Istusin kogu aeg, et lavada ei saa. Aga ma mõtlesin, et ma ei saa sellest üle. Tollal ei olnud mingit psühholoogia, aga ma ei osanud kuskilt abi saada. Jälle unes näed seda värki kõik. Ja ma mõtlesin, et ma saan sellest siis lahti, kui ma lähen täpselt sama koha peale tagasi. Läksin aasta pärast, siis oli juba järgmisel sünnisel siin toimunud. Ma mõtlesin 9. septembril, läksin tagasi siin täpselt sama koha peale. Meri oli ilus, väga kena oli kõik. Ma tundsin, kuidas see on kõik mööda läinud. Ja siis otustasin oma matka jätkata ja läksin Feodosias Aivasovski muuseumi. Ja Aivasovskil on peale nende niisuguste romantiliste purjeka vaadete väikeste maalide. Oli seal iidla suur, seinasuurune maal suurest lainest, mis oli peaaegu muud ei olnudki kogu see pildi pinn, ma ei tea, 4, 3, 4, 5, 6 meetrit suur, toa seinasuur. Ja see oli laine vastu valgust ja see oli maalitud see harjasõrmuse pinssid on tohutu paksu värmiga ja täiesti uskumatult võimsam. Ja ma seisin väiksemalt selle pilti ees ja mul hakkas uuesti alpidin hakkama. Tundsin, et mul pilt hakkab eest ära, see laine tuleb mulle peale. Niisugune võib olla kunsti jõud, aga tähendab, sa pead ise olema. Mina olin muidugi hädasõnil nii vastuvõtlik, aga sa pead kuidagi pildile vastu tulema. Mitte vaatama, nii nagu mina pusis mõtlesin, et mis see maastikumaal ikka on. Aga sa pead, ja ma arvan, eestlasel loodus inimesed ei ole seda raske teha, et elada sellesse maali sisse. Tuleb mõtta niisugune hoiak, et sa hakkad nägema seal pildi sisse minema, piltlikult öeldes. Et sa oledki ise seal. Ja siis hakkab see vaatamata sellele, kuidas see on maali.
millise tehnikaga või milliste värvidega, mõnes värvi kombinatsioon on raskem sisse elada, muidugi lihtsam, kui nad on loodusest võetud värvid, rohelised toonid ja tantsisugused rahulikud juba ikkagi. Aga kodrab mäe sinistesse ja punastesse või seal kõrval saalis selle hõgeme maali on võimalik sisse minna nii-öelda. Et omapoolne vastutulek peab olema. Mis oli nüüd selle kogu jutu mõte? Ei, nagu mida on kaasa mõelda. Et noh, hea küll, kuidas maastikumaali võõrata. Ja te olete väga ilusa teksti sinna kirjutanud selline näitega. Kataloog tuleb ka, kui Haane kujudus valmis saab. Jah. Arvatavasti siis paari nädalapäevast. Aga milliseid loodusmaale võib panna akne kõrvale? Kuhu kõrvale? Akne kõrvale. Akne kõrvale? Jah. Päris akne kõrvale? Jah. Ma arvan, et kui see aken on linnas ja näitab vastas mäemas sinna peale, või sinna kõrvale võib metsa või mere vaata panna. Aga kui see maja mere ja see aknas paistab veri, siis ei maksa mere paistab. Aga ega see on niisugune ütlus, et maa on üks lisaaken toa. Noh, ta on ruumine, seal on õht ja silmapiir ja kaugus ja nii edasi. Aga ega see ei pruugi nii olla. Neid maale võib panna, sa võid tõnda seina, nagu kollektsionäärid panevad seina. Noh, pildi kõrval kogu seina, see lakub toimuma hoopis teine elu. Akna lähedale ei maksa väga ühtegi pilti, et mingisugune distants peab olema. Ja siis, kui nüüd läks lihtsalt niisuguseks dotseerivaks jutuks, et niisugune reegel oli vanasti siin, ma tean, maalikunstnike ka palju teavad seda, et kui niisugune vanasti vähemalt räägiti, et niisugune ruumiline pilt, kus on hästi sügavus, et see nõuab sügavalt ruumilist raami, et selle abil nagu sa lähed sinna pildi sisse. Aga kui pilt on suhteliselt pinnaline, nagu matismaalis või maastikuga täiesti pinnaline, siis ei ole ruumilist raami vajal, siis on kas liist või tänapäeval üldse mitte midagi. Ma ei tea, kas see on õdema. Väga väike liist. Sinu pildil on vane liist üles ka. Jah, ma ei tea. See on lähevagi taha. Et niisugune asja. See ka on, alati tuleb mõelda, kui teile mingi nii-öelda tõde öeldakse, siis loovad inimesed peaksid alati esialgusele kahtluse alla panema. Ja kui sa suudad selle ümber lükata või leida parema variandi, siis see võit on väga suur. Aga kui sa kohe lepid sellega, mis sulle räägitakse või usud seda, siis palju lootust ei ole jõuda või saada midagi. Isegi oma õpetaja sõnad tuleb läbi kaavada. Mitte kahti selle panna, vaid läbi kaavada, kas see on nii. See võib nii olla, aga võib mitte. Et võibolla see õpetamine ongi selleks, et ta annab sulle niisuguse tõuke või sunnib sinna mõtlema. Võibolla see ongi õpetamine. Mitte see, et nii peab tegema. Ma arvan, et tänapäeval nii enam ei õpetata, et nii peab tegema. Aga mida te siis maalite, kui te loomulikku ei maalite? Mis te on juba maalite? Kuule, kuna sa arda sõita? Ma ei tea, kus sa... Te ise ütlete selle kohta? Sellel ei ole, no ütleme. Mina ütlesin sümbolismi. Jah, seal on mingi taid. Näiteks mul on seal mõnikel määral inimesi. Ma olen hakkanud loomi maalima, aga need loomad on, kui seal on peal koer, mis kohati on nagu päris ja kohati on nagu tal nahka ja oleks peal on lihas. See on mingi lihas, selline koer, selle koera lugu. Ma maalin mingid lugused.
see koera lugu on Karepalt põhja üks Vene piirivalve koer, mis on lugu, kes hüppas, kui Vene piirivalve ära sõitis, koer hüppas auto pealt maha ja tuli tagasi ja jäi sinna nii kaua lõpuks. Hakkas Eesti piirivalvetega kasest käima. Ja lõpuks ta maeti alustusavaldustega sinna rutt ja külas maha, aga meil on sinna seltskond, kes otsustasime selle koerale panna mälestustahvli. Ja kui me olime selle pannud, siis kohalik külarahvas tellis kivi selle koerale ja lehdiga. Oli haua kivi. Aga õnneks nad ei võtnud meie tahvlit maha. Ma ei tea, kas Tanila või kes see tegi selle, kas tema rohkid on teada läbi, kui me ei kareta seda. See on päris professionaalne tekkaja rohki. No ja, see, ja ma maalisin selle ühe koera, mis mina ei ole seda kirikalla koera näinud. Ja maalisin koera ja ühe lapse, kes selle koera kohal on kummaltanud ja ma võin seda seletada. Et selle pildi taga on see lugu. Kuski selle ei ole ühtegi sõna, selle pildi on nii vaanimine vahiva. Et võibolla see on külarahva armastus sümboliseerib see laps. Või ma ei tea, no igal pildil on lugu, mingi selle hästi pikk kitsas formaat, kus on teha nagu Kristuse moodi mees, kui tähelepanelikult vaadab ainult külakeha ja kummatus, pildilimi on kummatus. Üks käsi on ülespoole pöördud, teine allapoole. Ja ta ongi kohati nagu oleks ka ilma nahata. Kuidagi nagu oleks nagu haavatud, aga kuidagi meenutab nagu Kristus. Aga tegelikult selle mõte või idee on hoopis see, et ma käisin Türgis ja nägin neid tervisi keerutamas, kes keerutavad koha peal tohtu kaua ühe koha peal ja siis kui tähelepanelikult vaadata, neil on üks käsi nii ja teine allapoole pööratud ühe käega, nad ütlevad, et võtavad ja teise käega annavad. Ja selle maali nimi, teine nimi on ka võtavad ja annab. Seal ei ole seda lugu taga, kui keegi minu käest küsib, siis ma olen võimene rääkima. Kergem, palju kergem on maalida, kui sa enda jaoks mõtled loo välja. Kas see lugu on tõsi või vale, see ei ole tähtis. Ja, aga millal see lugu tuleb? Kas enne pildimaalimise ajal või pärast? No ta peab, enne peab olema mõte, aga pilt võib muutuda nii, et sul mõnikord hoopis see lugu läheb teiseks, aga see lugu peab kaasas käima kogu aeg. See ei ole nii, et või noh, iga moodi võib teha. Ka kustid, kas räägivad nii, et maalivad pilti välja, aga nüüd oli pildimaalimise kõige raskem on nime välja mõelda. Mulle ei ole küll nimi enne, aga mõte peab enne olema. Siis on palju lihtsam teha ja sa suhtled, sa räägid maaliga nagu elus olendiga. Aga ma ei oska, ma nüüd vastan selle küsimusele, et kuidas ma neid nimetan. Vanasti nimetati maali inimesi, need on mingid figuraalkompositsioonid. Tänapäeval enam nii ei liigitata vist enam üldse pilt. Ma sain juba vastuses. Seal on kõik see kui asja. Ja see ei ole nii nagu Sobi ütles, et see ei ole see elu, mis päriselt olemis on. See on mingi teine elu, see on pildi elu, see on kunsti elu. Ta meenutab kohati, see on vihjeid sellest meie elust, aga ta hoopis üks uus asi, mida ei saa, mida on ohtlik päris eluga võrrelda. Et selle tõttu ka siin on suurult maale, mida ei tasu võrrelda selle päris loodusega. Tuleb võtta seda, et see on looduse maal, see ei ole loodus. Siin puuduvad paljud asjad, aga on ka midagi niisugust, mida looduses ei ole. On niisugused värvid, mida võib-olla seal ei olnud või vormid või midagi. Jah, nii on. Ma ei oska ise öelda, kuhu seda liigitada, aga kui mingid detailid kannavad tähendust, siis see võib-olla see tõsi, et seda võib kuidagi sümbolismiks nimetada. Ma ei tea, kas siin näitusel on, aga kas siin näitusel on, sellepärast, et nad on enam nagu võimalt, siin on väga palju töid, mis on vahetud looduselamad, kus ei ole
ma räägin, kunstlik ei ole väga isekas olla. Loodusest. Looduses ei ole mingit sümbolismi ega mingit moodis. Kõige vähem, mida meeldi on need metsapildid seal ees. Et see on küll hea võte tehtud, et see on pimedas ruumis. See on tõsi, see on kuvitud efekt, aga kui ma neid tööd, ma katan, kui sinna kõva valgus peale panna, siis see ei ole väga neid tööd. Aga no see ei ole nüüd, mis ma ikkas, mida edasi seda hoitus, et see on lihtsalt pärle, hästi hoitud. Ja ma nägin täna päris huvitavad pilti, kui ma siia tulin päevas ja näin. Siin oli üks neiu, kes tõenäoliselt ei olnud eestlane. Ta oli, ma ei tea, kuskil väga eksootik tüüp ja ta tohutu kaua vaatas need pilti. Ta käis mitu korda läbi, ta vaatas seda kui Eesti maastik. Ta oli väga huvitavad. No, mida vaadata. Eks see meie mõte Tõnisega oligi, et kas kunsti kaudu saab rääkida Eesti loodusest, kas tuleb midagi välja, et see on ainult Eestil oma, ma ei tea, siis mis vastus on. Et kas maastikumaalis on rohkem seda isikupära nagu Tõnisesetes küsimuse kui mingites teistes žanrites või teemades seda Eesti pärast, kuna enamasti siis ei ole loodust deformeeritud ja on oldud. Niisugused pilt, aga kui väga palju pilt on vaadata siin nüüd maale, siis näiteks seal see vahakolle maal tagasi ilas. Ma arvan, et see võiks ka olla lõuna saama. Aga muidugi, kui on niisugused talumajad ja õuepuud ja eks ta midagi ikka näitab, aga ühe tööpõhja nii suuri üldiselt. Raske terve näitada, kui on lõiduga, et need on Eesti maastikud või mingisugune sari, aga ühe töö välja kappida selle võib anda üks kõik, mis on see konteksti. Aga värvid on küll üsna eestilikud ja tema soomelikud, et siin tuleb tuhet ära. Mul on kogemus ka. Meie lapsed keesid Vilensis, seda üle kutsutakse sellest aeti mees. Seal vaalikas seda ilukat silmade, niisugust punastis või loojagu oli niivõrd võimas. Hästi ilus, kõik maailm, loojagu Eesti maastik. Ja samal ajal juhtus, tuli vastu, et Prantsuse laste grupp siia paar inimest. Need maalisid ikkagi sellest punasilmadest, noh, on suur, mis kurve. Jaa, ega sellest nii lahti ei saa. Mul tuleb meelde, et kui ma seal Rovaniemi lõpetasin, et mul oli tõtlakas elevatiivurrannikult, ta käis nii kummaliselt liides, ta ise oli endale liidud tõmmanud ja need värvid olid liidusnud uskumatud. Ja kogu ta käitub ja ta maalis ka täiesti näha, Soomas siis täiesti erinev. Ta ei osanud küll alguses väga palju, aga see värvi nägemine ja värvi kasutamine, see on keetis, see on veresega. Ega me selle vastu ei saa ka ja need kunstnikud, kes on hakanud kuidagi, kelle töödes sa näed kuidagi erilist tugevust, julmust, erilisi kontraste, erilist erevust, midagi suur osanusest kunstnikest on ka vaimselt häiritud olnud, tähendab, et nad ei ole elanud seda nii rahulikult võtnud. Et see jätab siis pildis välja vaistama. Oleme me heljad. Kas on veel mingi repliike või küsimusi? Proovige maa aastane. Teie olete tähtsalt moorimuse koola, kui olete maa aastane. Kas see on väiksest tõud? See on küsimus, mis mulle õuselt meeldib. Enne oli juttu just. Jah, on niisugune asi küll, et ma pole mitte kunagi mitte kellegi moostatud saada kunstnikuks. Ja ma mäletan ennast joonistamas. Mina ei tea, kuidas see võimalik on, aga ma joonistasin
anda. Ma olin ikka noorem kui 5-aastane, ma joonistasin kõiki pilte jalad püsti, et jalad üle. Ja märguarne oli see, et ma pöörasin tööriiki ja ütlesin pilt valmis. Ma joonistasin kõiki linte ja kõiki värke. Jalad püsti ta. Ma arvan, et mingisugune jama, et mul oli liiga hilja. Pilt ei olnud silmas on ringi pööranud. Ma ei olnud täielikult lapse nägemine, aga ma sootsin. Ja siis ma arvan, et ma olin mingi 3-4-aastane, aga kes seda teab, igal on alla 5-aastat, sest 5-aastat ma olin põhtsamalt ära. Et üks tädi ütles, et no see poiss on ju päris kunstnik. Ja mulle tundus see sõna, ma ei tea, miks see tähendab, aga see oli nii imelik sõna, aga millegi ema seletas mulle, sellest saast peale ma teadsin, et ma tahan kunstnik. Ja kõik need, mida alati naerma, kõik need kosmonaudid ja traktoristid ja autorid välgid ja aga mitte. Et mul ei olnud seda vahet, et kõik lapsed joonistavad. Suure mõnus. Ja siis tuleb teatud iga ja siis enam ei joonista keegi. Kõigil on muud huvid ja siis need minu kaasvõitlejad ja kolleegid, kaasõpilased, Need on tulnud siis teatud, kui need huvid on nagu möödal, et teatud heast tulnud kunsti õppima uuesti tagasi. No neil on midagi sinna sisse jäänud see vesik ja tulnud õppima. Minul ei ole niipäst vahet kunagi olnud, ma olen ühe jutuga põrnud ka. Aga ega see ei tähenda, et sinust parem kunstnik saab lihtsalt, et mul ei ole. Ja elus muidugi ma olen avastanud, et aegajalt on üks enesekindel tunne, et ma võin kõike teha. Ma olen mingisuguse paadi ehitanud või ma oskan tööriistu keskitada ja nii edasi. Aga see võib olla ka pettus, teinud ma tunnen, et ma ei oska mitte midagi. Et ilmselt ikkagi ei... No päris enda ei jää. Ma tean niisuguseid kunstnike, kes ei oska midagi teha peale. Ei oska naeva seina või... Ja aga ikka mingit muud huvi ei ole olnud. See ei tähenda, et see kaugemale ei ole, ikka mingisugune asja on sulle antud, mingisugune piir on sulle ka ette pandud. Ja andekus on üks asi, töö on teine asi. Ega ainult see, ma olen näinud väga palju usinaid õpilusi, kes muud ei tee või maalivad ja ametinimest ei ole kunstnikud saanud. Lihtsalt sa pead, sinu tööd peavad arenema koos sinu. Kui sina ise enam ei arene, siis ei arene su kunstnik ka. Ja loomulikult vana inimene ei arene enam palju ja pildid ka enam palju ei muutu, kuigi tahaks. Aga nii nagu vähegi suudad, siis ründa kogu aeg liikuda. Nii see lõpetus on siin lõppu. Ma olen ikka õudusvalt ka rääkunud teile. Aga me väga tänane Tiit Pääsukest, et ta võttis selle teekonna.